Dan pemirsa, cuaca buruk disertai angin kencang yang melanda wilayah Jakarta menyebabkan sedikitnya 7 rumah warga di kawasan Tanjung Priok, Jakarta Utara alami kerusakan parah. Rumah-rumah itu tertimpa pohon tumbang serta atap yang terbuat dari baja ringan terhempas hingga menutup akses jalan lingkungan warga. Peristiwa ini terjadi di Jalan Swasembada dan sekitarnya pada dini hari tadi, setelah hujan dan angin kencang melanda Jakarta sejak malam sebelumnya. Sebuah pohon nangka setinggi kurang lebih 7 meter dilaporkan tumbang dan menimpa bangunan warga. Sementara terpaan angin kuat menerbangkan atap rumah hingga berserakan di badan jalan. Akibat kejadian ini, warga setempat mengalami kerusakan pada bagian atap dan struktur rumah, serta terganggunya akses jalan lingkungan karena tertutup material pohon dan baja ringan. Nah, meski demikian, peristiwa ini tidak menimbulkan korban luka maupun korban jiwa. Menindaklanjuti kejadian ini, petugas BPBD, PPSU, dan Sudin Pertamanan lingkungan sekitar aman dilalui. Itu jalan semua nggak bisa lewat lah, lihat sendiri tuh kan. Oke, berarti ini akses jalan warga juga terganggu bang ya? Iya, terganggu. Nah kalau kerusakan pada rumah warga tuh berapa persen rusak ya bang? Ini warung jajan nih. Hah? Warung jajan berusaha ya kita habis dah 99% no. Jadi atapnya semua ke inian, rumahnya pasti ke